Duarbagori MAC constituency along BJP ateplong angsong along Congress atum phe kethokdun. Crore 30 sose pen KK Model School kelong ajok Sarupathar arat atum aning karong kachepe. Long AP English LP School athanbang akehoi lamki keklang aputhak lam klar kachepe. Borpathar Police Station angkang along raki ahormu kenep ponlong. MAC kangvai non henlo, lasi rat chari atomon kejap litpik tanglo. Jasemet ihi amonit ihin vandet, ihi amonit ihin dundet. Komatma armu kesanji abidi kethek nonlom chebai bomlo. Lasonsi Duarbagori constituency along MAC Richard Tokbi aphan ning kachethepikpo amen pen bang 20 sose Congress arat atum BJP along kachepa-okdun pusi nelitum birta repdunlong. Laso ahut Duarbagori Congress Committee aklembang atum Congress achoi cheplok pamesi Mirti Dong aphutup kachekupdun alon chepidunlo. Labangso ahut MAC Richard Tokbi amethang amatsi Congress arat aphan BJP along dengponlo. Lasi non ateng pulote MAC Richard Tokbi abidi pen Duarbagori constituency along kaprek asong arat atum BJP aphutup pachekup bom langbon puta cheroktok arat atum pen lamthe chepaklang porenti. News Desk Report, Malong News. Sarupathar constituency keparlo Jilangso along Assam Sorkar atum pen crore 30 sose atangka pen model school kekim pipon ajok Sarupathar arat atum aning karong kachepipon. Kedamtang ASDC Congress asorkar atum ta non ason BJP asorkar ason ke Sarupathar a-constituency aphan nang-inghon he. Lapu-an ake-ong atangka pen Sarupathar along model school nangkekimpi ke jasemet EM Jagat Sing Engti lapen MLA Doctor Numal Momin atum ajoinelo. Alanglitum kachepaduk ajoine lason kachingthur amo kelongdun pusi pherangke athengno haladak arat atum lamthe nangchepaklangdun. Lapen halabangso acharli hem tangrangranglo, kevangji aningkan pen ke kangpuji aphansi kachesik ponlo. Lapen halabangso charli hem kekimji aphan rong arat atum si longle pipajir ponlo. Lapen longle kerap pidun atum aphan sorkar pen varsai keme sitame piponji pusi sorkar atum lamchak pipon pusi pherangke atum kahumri dam ahut haladak arat atum lamthe nangchepaklangdun. Hanjangrangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Ke ali podoli me lang sitame chetang unji bon pusi neli non mat ke ining pen kematha dam abang kedo. Tangte la non kevangji MAC tame tebok henlo. Tangte labangso along nanglitum la akhai Jagat Sing Engti aphan kopilo non kamatha pon? Nelitum kematha abang ke lalo. Alangli jongsi ladak non ason thakthak kemesen pen jongsi alangli avarsai cho-endun ba non labangso banner pen jongsi alangli vang pulote alangli si haiponpo lapen nelitum abang ke banner aphansi kecholanglo. Tangte la nanglitum ahavar along kopi ason lo non kadure ason dolang mate kopilo kachiningri ponji dolang? Nelitum kachiningri jasemet lahenlo, ithe abang ke nelitum labangso school kachipidet, lake akejoi le kipi kalidet. Athe nelitum aphan isi development pensi nelitum aphan ta nangthanlo, ba chingki chethanlo, EM sir lapen MLA sir pen anta. Lasi nelitum dak kelong nangji apaipo mokha abang nelitum aphan labangso abang nangpachun pilo pute nelitum ning samlo. Tangte laso school ke non kimbom rangbomlo. Non ningkan ko-an aphi pensi laso school kim patangsi school abang ke ingpu ponlongji? Nelitum pen la non nelitum laso development abang nelitum chingkibom chethanbom, lasi labangso development abang ke non September October lote labangso nelitum aphan tong handover nangkoriji ne mate Assam government aphan mane district council aphan pone laso handover koridetlote nelitum 2023 labangso aningkan abang ke ladak khuli unji pusi ning thedo. Te labangso school along nanglitum pen than pachini thekji ma ko-an amount lo labangso scheme ke? Oh, lasi ladak amount abang ke nelitum aphan nangthan ba nelitum karjulong nelitum thekdun dak de sita, 33 bed. Oh, 33 crore pensi labangso scheme dengpon. Chok ma, ma punya. Tangte laso school ke heme jangre keduk kela arat aphan panong peponsi kangpupon ma mate kadokave aphan iklo lake? Lake heme jangre chot kalilo, kadokave ilitum Karbi arat an Sarupathar arat pudet kalilo, All India sitame jongsi ladak aning hang abangphu, jongsi aning hang pulote ladak abangke kadokave ta dodunlongpo, dunlongpo, lapen ilitum along ladak caste category doji, la kadokave category ta dak kedunlongji aphan avarsai dolo. Labangso school aputhak nelitum ahin pen kethan pachini abangke lason lo. Komantu pen anlone dak Congress ai pen ASDC ta dolo, poi office tame ko-an pen lone aningkan sitame dak Sarupathar avaikang ke son scheme kethe, halason abangke longle pinlang, lasi nelitum pini dak Piti adong ba Sarupathar arat atum sitame alangli Jagat Sing Engti EM aphan ke choruvek nai. Lasi nelitum dak committee pen sitame alangli pen lam kam sitame cherap chiri pensi pirthe akam hita klemponbomlo. Pen non sitame non apachunji aphansi nelitum klemponbomlo. Tangte labangso a school amen koson? Labangso school amen ke kisuman amonit atum abangke pulo ma JNV pusi pu, poi office tame ahokpet abangke chinidak nangji, lasi Model Residential School pu. Tangte labangso school non ahokpet kepathik adim abangke kodak ingna? Labangso school pat Jilangso arong pusi ladak pathik iklo, labangso school abangke. Tangte labangso school kekim along aphan alongle ko-an adang pathelo? Dak nelitum committee bang 17 amonit do, la bang 17 amonit nelitum chiri thomthom chirung pensi labangso school aphan 50 bigha alongle pilo. Tangte kedamtang apor hula dak Sarupathar arlo along, jasemet la Sarupathar arlo along lapuson kachingthur nanglitum ahin pen thekponlong ma? Kisuman thekponlong do sitame asoso sitame non abangke lason a scheme kethenei abangke non adhu abangsi Jagat Sing Engti kevan abangsi scheme ketheneilo pusi nelitum dak Sarupathar amonit sitame chinidamlo. Ante nanglitum labang Sarupathar arlo along non ke la scheme kethenei si ladak along abangke kedolo. Tangte along kaprek along kachingthur amo nanglitum ahin pen kopilo kethekdam thulo? Along kaprek laso kachingthur dam adim non amat sitame Japralangso along sitame cultural adim sitame klemponbomlo, hala dak pen dak anvelang non nelitum non abangke thekdamlong abangke. Te la nanglitum arong la Jilangso along tovar pen chenglok kaprek kaprek amo along kopilo chingthur kethek thulong la? Tovar abangke non nelitum Jilangso arong abangke piningsi sombarji pu apotlo poi office sitame la gari kethe hala dak pen dak anvelang non nelitum non abangke thekdamlong abangke. Te la nanglitum arong la Jilangso along tovar pen chenglok kaprek kaprek amo along kopilo chingthur kethek thulong la? Tovar abangke non nelitum Jilangso arong abangke piningsi sombarji pu apotlo poi office sitame la gari kethe la rod pen pene ita pene ne hala hai vanbomlang pu amatsi nelitum abang pining abangke klemkledetlo, mo laso school ketang ahut halaso ahut le klemdam pusi nelitum EM, MLA atum pen halaso ahut ta chingki chethandet. Kedamtang penang an arni pen Rongkhang constituency along kedo Long AP English LP School along athanbang charli hem damde pin vo kepati ason pusi lam keklangponlo. Jasemet pherangke atum kahumri dam ahut haladak a-osomar arong arat atum pen chenglok atum thanbang abang ladak lo nangthan pameme pusi lamthe nangchepaklangdunlo. Labangso alam keklangdet aphi puthot Jangmipo niphai 11 arni puthot Long AP LP School athanbang akehoi Samson Ronghang ahin pen rong arat aphan pangrum thusi pherangke amei along lamklar chepiponthu. Alangli ateng pulote rong arat atum nangkarbokpon ke ahok kali. Neli sai jokjesi school vang longledet titi. Jasemet labangso charli hem along thanbang ke neli nutvet. Laso ajok sai hem asai mantune ke sorkar atum nangkapingkhat asai ke-ongrut titi pen chengloksi neli methang asai chepangkreve nangnanglo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Dongkamukam pen Jonata Bey report, Malong News. Korbar arni, nelitum kevang alam laso a-news keklang alam. Lasi hala, the pini bangso arni abang neli chetongdun longle ke, the hem akam dokok. Pen laso aphrang abang puta December arni ta SMC training. Abangke Budhbar arni abangke kitap kangthum dam. Amatsi sudah meni abang nang dolo. Lasi pete laso arni abang neli chetongdun longle pulo. Tame, itu abang ko melo, pen pilo, lasi hala, the pini abang, asap tu neli lamta nangchipi pusi ke nangtum aphan nangkehang. The abangke, lake school hum inglong ajo-an ke single teacher si ke-ong. Single teacher lo pulotangte, akesung ke dore. Lasi, hubai pu meeting dun nangji ahut ta do, ba pini training ko pa, song kehang ta, song ta dopikpik pare, la anta kali nangsi ko, bat ko anta hala, ju vaccine kipi ahut ta, corona vaccine kipi ahut ta, itum aphan ko nangji ason nanghang lang. Si, son pulote, hala, so ateng nangtum kepu, bang, nangtum kapaklang pon ateng, upat ke sa, la bagai kalang lahai, si, itum ni person nangchipi dun thu abangke, lahelo lake, kesung ke do do ke. Lasi teacher adim ke. Lasi menang an la NDM hai ba da kopi ma nangkele an pusitame, lahai abang sitame neli un-an ke bor-ipon, pen ke pachun ponbomlo. Lapen la ningkan isi pen infrastructure nangkele do, lahai pusitame, ahut pen ke pai pailo, ke check si pai chot. Laso la, pining abangke 12,500 pen nangkele. Mat neli mathalo, osomar atum ta longle aduk ong ong la school hem arlo. Amat lasi itum kopilo. Mane floor kuri dana. Mane osomar atum ta longle aduk kalilo. Lahailo. Lasi, lahai clear person lagi tidunji pasi, neli guna teman na jahan. Ladak Matjong master aphan ta nangtum matilo, pen alangli ta direction alam nangthan lo, nangchimun lo. Lasi neli abangke alangli along kachirapdun neli president, laso school along. Lasi neli pen thek pen ipa panel ajir pading elo. Athema ahok dak single teacher machi alangli kedo kedam apor ta chipu thema si ahok alangliphan dak SMC hoi pensi asar nangchirapdun tha pusi alangliphan, la alangli abang riak dak adi apor alangliphan pachirap chitudun alangli si hang ponlo. Pen alang si sap sap sup chu chimatha ponbomlo ha. Lalo, amatsi, ante, heri, amatsi nelitum dak rong along abangke, labangso school along abangke nelitum ke rong inglong atok anu pina, amatsi school alongsi mane undevelop ave pulote, kaporhi atum ta ning klarang ave, amatsi nelitum, neli ahin president hoi pen neli abangke, mane sir atum ta class dak chevangver nangji, la nahok damji akam ave pulote. Lapen nani alangtum duty damji, pine ahut abang la duty lake alangtum chiklem nangkoklo. Seme la duty damde dak di abang dak class chevangver nangji, pen arlo ateng pen dak class do nangji, lalo. Neli ahin president hoi pen chini abangke, lasi dak isomar apelo, president asomar lo, master asomar lo, isomar apelo, isomar lahai atum le ketheklo pute mo itum aphan ansi atum dak ko ke miya tovar vanthubomji lasi. Latum aphan ke kapit iki aphan ke un-an master atum aphan ichuni ba kor iponpik nangji, ithan chimum mepik nangji, pen master atum apor pen rak hem pen nangkevanglo pulote, dak school hem vanglo pute dak discipline do nangji, pen master atum aphan, osomar atum kaita namaskar pi nangkele pen, lapen master atum nangko namaskar chipiji si latum prarthana krudet pen apor ke classroom lut pensi alangtum class do pen chethan chimu pime nangji, kapathekji aphan koson ma an bor-ipi nangji, ba bor-i nangji, lahai atum thekser reser lo pute itum imethang akhei amor bolot. Nonke la school alongsi porhi he kethek ave pulote itum ke ansi si kapaphi lang, lasi si kapaphi phitji aphan ke kaithan mum abang un-an mesen pen than nangpo nangpo. Lasi than mesen pen lo pulote osomar atum ta kaporhi ta ning klarji. Lalo, lasi ko labangso school ko kapatar le thorji aphan abangke neli kani kangtung abangke, nelitum dak Longpi school along ke penang kesung do. Athema nelitum la kitchen hem ta ave. Lason mechengiri lo pute kitun nang ta nelitum ha kapenang chirung ko brenda atum aphan an tu nangkok ason do. Lasi kitchen hem abangke nangnek neli president hoi pen chunji abangke. Lalo lapen ko la boundary wall aningkanvang nelitum la instruction pu so poisa asap tu aphan nangchongpo nelitum. Rat pen pu master non ne president mate rat pen pu chingvai chingsaipo. Masi laso poisa koson si kedam apot pu master pu. Jangmipo niphai 11 arni, anerlo Chiti Malom Borpathar Police Station kaparlo angkang Santipur along ihum GJ 112 AT 6129 agari along pen raki ahormu raikom saikhi atum nepponlong pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Jasemet ihum Dimapur pen kevangbom gas kevanbom agari alongsi labangso ahormu kenepponlong. Raki ahormu kadokave hom 48 do. Lapen hithi along jor pulote lakh 50 sose abatji pusi Borpathar OC Dipen Chandra Barua ahin pen pherangke angno lamthe nangchepaklangdun. Lapen Babul Bisai arta 45, Jolaram Bisai arta 25 atum aphan raikom saikhi atum nepponsi lamhoi pabonponlo. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Along News. আপোনালোকে যি আজি কানি ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছে, এই বিষয়ে কওকচোন অলপ। আজি ইংৰাজী 11/4/2022 তাৰিখে দিনৰ প্ৰায় 12টা 20মান বজাত আমি এটা ছিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যন লাভ কৰিলোঁ। সেই ছিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিত আমি আমাৰ খাকৰাজান নাকা পইণ্ট, নাকা চেকিং পইণ্টত আমি নাকা ছেট আপ কৰিলোঁ। মোৰ লগত আছিলে আমাৰ SI Kulendra Nath আৰু আমাৰ ষ্টাফ আছিলে, লগত আছিলে এই CRPF G company, এই ৰবি গিল, আৰু তেওঁৰ ষ্টাফ আছিলে। আমি নাকা চেকিং কৰি থকা অৱস্থাত এই খটখটি ফালৰ পৰা চিলংজান অভিমুখে গৈ আহি থকা এখন বিটুমিন টেংকাৰ খালী, নাম্বাৰ হৈছে GJ 12 AT 696129। উক্ত গাড়ীখনত আমি তালাচী চলাওঁ। তালাচী চলোৱাত আমি ড্ৰাইভাৰ কেবিনৰ পৰা, ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেন কেবিনৰ পৰা প্ৰায় 42 পেকেট আমি কানি, আফিং মানে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। হয়, কানিখিনি এনে বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব? বজাৰ মূল্য প্ৰায় 50 লাখমান হ'ব। 50 লাখ। হয়। কালত কেবিনত তালাচী কৰি প্ৰায় 42 পেকেট পোৱা যায় আৰু তাৰ এই এজন ড্ৰাইভাৰ আৰু এজন এই গাড়ী মালিক আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। নামটো ক'ব নেকি, ছাৰ? গাড়ী মালিকৰ নাম আছিলে বাবুলাল বিষ্ণয় আৰু ড্ৰাইভাৰজনৰ নাম আছিলে জালাৰাম বিষ্ণয়। অ, তেওঁলোক ক'ৰ বুলি জানিব দুয়োৰে পাৰিব? ঘৰ ৰাজস্থান। ৰাজস্থানৰ। হয়। ঠিক আছে। ধন্যবাদ।